Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, my name is Sarah Novia Hermawanti. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Sarah Novia Hermawanti. At this time, I will tell a storytelling about the ant and the bird. Pada kali ini saya akan menceritakan tentang seekor semut dan burung. One hot day, an ant was seeking some water. Pada suatu hari yang panas, seekor semut sedang mencari air. After walking around for a moment, she came to a spring. Setelah berjalan-jalan sejenak, dia sampai di sebuah mata air. To reach the spring, she had to climb up a blade of grass. Untuk mencapai mata air, dia harus memanjat sehelai daun. While making her way up, she slipped and fell unintentionally into the water. Saat berjalan ke atas, dia terpeleset dan jatuh tanpa sengaja ke dalam air. She could have sunk if a bird up a nearby tree had not seen her. Dia bisa tenggelam jika seekor burung di pohon terdekat tidak melihatnya. Saying that the ant was in trouble, the bird quickly picked off a leaf from a tree and dropped it immediately into the water near the struggling ant. Melihat semut itu dalam kesulitan, seekor burung dengan cepat melepaskan selai daun dari pohon dan segera menjatuhkannya ke air di dekat semut yang meronta. Then, the ant moved towards the leaf and climbed up there. Kemudian, semut bergerak menuju daun dan naik ke sana. Soon it carried her safely to dry ground. Segera dia membawanya dengan aman ke atas tanah yang kering. Not long after that, there was a hunter nearby who was throwing out his net towards the bird, hoping to trap it in this way. Tidak lama setelah itu, ada seorang pemburu di dekatnya yang sedang mengarahkan jaringnya ke arah seekor burung, berharap bisa menjebaknya dengan cara ini. Guessing what he should do, the ant quickly beat him on the heel. Melihat apa yang dilakukan penembak, semut dengan cepat menggigit tumitnya. Feeling the pain, the hunter dropped his net and the bird flew away quickly from this net. Merasa kesakitan, si pemburu menjatuhkan jaringnya dan burung terbang menjauh dari jaring tersebut dengan cepat. Moral of the story, the good turn deserve another. Moral dari cerita ini, satu perbuatan yang baik layak mendapatkan kebaikan yang lain. Okay, thank you for your attention. That's all my story. Terima kasih untuk perhatiannya. Sekian dari cerita saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.